Gökçe'nin mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kış günleri yaklaştı ve artık çocuklarda özellikle kuru öksürük fazlalaştı. Hemen kuru öksürük için eskilerden kalma bir ilaç paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir yemek kaşığı tereyağını tavamın içinde erittim. Şimdi üzerine de bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken özellik kullanacağınız malzemelerin organik, hakiki ürün olmasına dikkat edin. Mesela tereyağını ben kendim yaptım. Zeytinyağını çok güvendiğimiz bir yerinden aldık, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Pekmez de aynı şekilde öyle. Şimdi eriyen tereyağı ve zeytinyağı karışımının üzerine de bir çay bardağından bir parmak eksik şekilde pekmez ekliyorum arkadaşlar. Üzüm pekmezi bu arada kullandığım pekmez. Şimdi ocağımın altını biraz daha kıstım. Pekmez kaynamaya başladı. 2 dakika kadar sürekli kaynatacağım arkadaşlar. 2 dakika sonra pekmez bu şekilde koyulaşmış olacak. Daha da soğudukça kıvamı biraz daha koyulaşıyor. Şu anda ılık halinde, isterseniz bu ılık halindeyken de tüketmeye başlayabilirsiniz. İçine biraz da limon ekleyerek yiyebilirsiniz arkadaşlar. İster kendiniz için ister çocuklarınız için. Tadı da çok güzel. Çocukların yemeyeceği bir tadı yok. İnşallah yiyenlere, deneyenlere şifa olsun arkadaşlar. Elbette kuru öksürük için ben bu tarifi veriyorum ama sürekli geçmeyen ısrarlı öksürükte muhakkak doktorunuza başvurmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.